A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux Ziouv nyei jiu-baang yiem norm-norm deic-bung, yiem norm-norm ndau wuov laangz. Tov Ziouv Tin-Hungh caux dongh yiem. Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv ziux goux jienv mbuo hnoi jiex hnoi maaih Ziouv nyei baengh orn. Naaiv caamx mbuo duqv haiz fienx maaih domh yungc fai duih domh yungc maaih domh nziaaux buonc ziex norm deic-bung, ziex norm saengv, zuqc ndau wuov naaiv deix mbiungc fai nziaaux, ndau dongz yaac maaih, wuom cuotv loc guaatv mienh daic yaac maaih camv. Mv gunv yiem Janx-Zei Guoqv fai daaih taux Janx-Kaeqv yaac mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung yaac, ndau wuov naaiv caamx se wuom yiemc orqc. Yiem ziex norm saengv, yiem ndau wuov Zingh Haiv fai Pa'yaauv deic, Zingh Maix orqc, yiem Mungv Naan fai deix dorngx mbuo maaih Iu-Mienh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh se dongh mbuo hiuv nyei nor, mbuo Iu-Mienh se mv zuqc naaiv deix sic ndongc haaix kouv. Mv baac maaih deix haiz gorngv yiem Janx-Zei Guoqv mbuo nyei mienh muoz orqc. Hnangv nor yaac baac mbuo tov Tin-Hungh korv-lienh yaac ziux goux jienv orqc, mbuo buatc taux naaiv deix sic bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Za'gengh nqa'haav laai hnoi taux fatv aqv. Orqc, se gorngv mbuo buatc wuom yiemx fai buatc ndau dongz maaih loc guaatv maaih ziex nyungc, mv deix jauv fai maaih mborqv jaax nyei jauv, ih zanc mbuo lungh ndiev za'gengh buatc jorm daaih mienh mborqv jaax, ih norm guoqv caux ih norm guoqv mborqv jaax camv. Naaiv deix yietc zungv sic dongh mbuo zaah mangc yiem baamh gen bun mbuo jangx duqv, yaac bun mbuo mv la'kuqv gorngv Yesu jaa-ndaangc gorngv ziangx, Ziouv nyei hnoi taux fatv naaiv deix sic maaih camv jienv daaih. Hnangv naaic mbuo zuqc mbungh ziangx zuov Ziouv Yesu daaih nyei hnoi. Fih hnangv nyei ndaangc mbuo oix jiez gorn ih hnoi ndau wuov muangx zunh doz nyei waac, oix bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic, mienh muoz doic yiem camv norm deic-bung, se gorngv mbuo muangx naaiv deix kuv fienx yiem naaiv dienx taaih nyei mienh muoz nor, oix bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hnyouv, juangc jienv sienx fim lomh nzoih daux gaux weic mienh muoz doic, dongh mbuo hiuv nyei fai dongh mbuo maiv hiuv nyei, mv baac dongh mbuo haiz fienx maaih wuom yiemx nyei ziex norm dorngx, maaih mienh guangc maengc ziex norm dorngx. Mv daan mbuo Iu-Mienh fai wuov Janx ganh fingx mienh fai orqc, mbuo yaac hiuv gorngv qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, qiemx zuqc Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo lungh ndiev mienh fih hnangv nyei. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv juangc jienv daux gaux, tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv bun dauh dauh dongh naaiv caamx buangh zuqc naaiv deix la'nyauv nyei sic fai buangh zuqc wuom yiemx nyei jauv nor, mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo za'gengh ceng meih, taaih meih. Yie mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen se dangh baav hnangv, weic zuqc Ziouv se benx mbuo Njoux Ziouv. Meih hiuv duqv nyutc zeiv jiex nyei ziangh hoc se hnangv haaix. Yie mbuo baamh mienh nyei nyutc zeiv se nangv nyei. Mv baac Tin-Hungh bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen se weic bun mbuo hiuv duqv taaih Ziouv, sienx kaux meih, liuz zaangc meih, ceng meih, yaac zoux njang yiem naaiv baamh gen bun mienh hiuv duqv Ziouv nyei njoux en. Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv caamx yie mbuo lengc jeiv daux gaux weic mbuo mienh muoz-doic yiem ziex norm guoqv, mv gunv yiem Janx-Zei Guoqv, dongh buangh zuqc naaiv kang nduov wuov nziaaux, naaiv kang mbiungc, maaih loc cuotv, maaih ndau mbaang. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh dongh siouc kouv buangh zuqc naaiv deix sic nyei mienh muoz. Maiv daan mbuo Iu-Mienh, ganh fingx mienh yaac fih hnangv. Daan yie mbuo Janx-Taiv deic-bung, Zingh Haiv, Mungv Naan fai Mungv Bae, Pa'nyauv deic, yietc zungv ziex norm saengv buangh zuqc wuom yiemx. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv naaiv deix mienh muoz-doic, dongh ninh mbuo buangh zuqc naaiv kang sic, buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc. Tov meih sung meih maaih hatc maaz nyei buoz korv-lienh nzie jienv ninh mbuo mouz laanh mienh, dongh maiv gaengh sienx nyei. Ziouv aac, bangc naaiv qangx dorh ninh mbuo nzuonx daaih lorz meih, kaux meih, bangc meih, njoux ninh mbuo nyei maengc. Dongh sienx liuz nyei mienh muoz, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh bun ninh mbuo maiv la'kuqv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Maiv daan buangh zuqc naaiv deix sic mv baac bun ninh mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh maiv la'kuqv ninh mbuo. Liuz, tov Ziouv korv-lienh tengx bun ninh mbuo lungh ndiev mienh duqv buatc gorngv naaiv taux Ziouv nyei setv muoz hnoi, dongh Ziouv aengx oix daaih siepv nyei jaa-sic oix zuqc cuotv daaih bun ninh mbuo duqv buatc ei jienv Ziouv Yesu lengc jeiv njaaux, zunh fai gorngv mbuox yie mbuo ndaangc yiem Ging-Sou nyei waac. Ziouv Tin-Hungh aac, weic naaiv tov Ziouv korv-lienh yaac orn hnyouv ceix fuqv mouz laanh mienh, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, dongh juangc jienv jorm hnyouv nyei daux gaux weic ndau wuov mienh muoz doic buangh zuqc sic nyei ziangh hoc. Tov Ziouv korv-lienh yaac muangx haiz yie mbuo daux gaux nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv bun yiem ih hnoi yie mbuo aengx jiez gorn borqv jienv hoqc Ging-Sou nyei waac, yaac muangx Ziouv nyei Ging-Sou aengx zunh doz nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh longc yie zoux Ziouv nyei bou, fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie zunh nyei waac fai porv mengh Ging-Sou nyei zunh doz waac joux-joux yiem Tin-Hungh daaih. Tov Ziouv korv-lienh yaac longc yie, gunv jienv bun Singx Lingh buangv nzengc yie nyei hnyouv, longc yie zoux Ziouv nyei bou zunh meih nyei kuv fienx, zunh meih nyei doz, bun mienh haih bieqc hnyouv, yaac haih mengh baeqc, haih nitv fatv Tin-Hungh, yaac bun yie mbuo lomh nzoih hlo faaux yiem sienx fim, bun yie mbuo nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz weic taux setv mueiz nyei hnoi, taux Ziouv Yesu aengx daaih. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih jouh kaux meih. Tov Ziouv korv-lienh oc. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi jiez gorn hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih zanc mbuo daaih taux Ko^lo^si da'nyeic zaang. Ih hnoi nyei zunh doz waac se oix gorngv taux zien sienx Yesu nyei mienh nyei maengc se hnangv haaix nor, fai Giduc mienh nyei maengc oix zuqc hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi daaih oc, yiem Ko^lo^si da'nyeic zaang 20 mingh taux 23 yiemc. Ko^lo^si da'nyeic zaang 20 mingh taux 23 yiemc. Yie oix maaih maanc doqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ko^lo^si da'nyeic zaang 20 mingh taux 23 yiemc. Meih mbuo caux Giduc daic, leih ndutv gunv ndaamv-lungh nyei mienv mi'aqv. Wuov nyungc, meih mbuo weic haaix diuc corc hnangv guei baamh gen nyei mienh yiem? Meih mbuo weic haaix diuc gan baamh gen liepc daaih nyei leiz? Ninh mbuo gorngv, Maiv dungx muoqv, maiv dungx diemv mueiz, maiv dungx hluo. Mv baac naaiv deix yietc zungv ga'naaiv se longc liuz ziouc baac mi'aqv. Naaiv deix leiz kungx benx baamh mienh liepc daaih nyei leiz caux njaaux nyei waac hnangv. Mienh buatc hnangv maaih cong-mengh, weic zuqc bun mienh ei ganh hnamv cuotv nyei za'eix baaix, yaac zoux hnangv nyiemc ganh zoux faix, yaac zoux hoic ganh nyei sin. Mv baac naaiv deix leiz yietc zungv maiv lamh longc, maiv tengx mienh gunv duqv sin zaangc hanc oix zoux nyei. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh longc Baulo fiev bun taux Ko^lo^si nyei jiu-baang. Maiv daan bun taux Ko^lo^si hnangv, yaac bun taux mbuo dongh ih hnoi doqc nyei naaiv deix Ging-Sou waac. Weic naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv zien Giduc mienh se oix zuqc hnangv haaix nor. Yiem wuov jaax lungh ndiev maaih sienx Giduc mienh nyei, mv baac aengx maaih maiv sienx nyei mienh. Weic naaiv cingx daaih lengc jeiv nyei gorngv taux dongh mbuo benx zien Giduc nyei mienh, sienx Giduc nyei mienh oix zuqc maaih maengc hnangv haaix nor. Oix zuqc hnangv haaix nor biux mengh taux mbuo maaih nyei sienx fim bun mienh maiv sienx nyei duqv buatc taux, bun mbuo hiuv gorngv mbuo za'gengh benx dongh Tin-Hungh nyei Giduc mienh, dongh benx zien Giduc mienh, maiv zeiz jaav fai maiv zeiz laengz nzuih benx sienx Yesu mv baac maengc maiv goiv yienc maiv tiuv. Hnangv naaic, mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo se daaih mangc Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux taux mbuo benx zien Giduc mienh oix zuqc hnangv haaix nor. Maaih buo norm dorngx fai buo kang dongh oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv. Naaiv deix buo norm hoc-dauh se gorngv taux, da'yietv, benx zien Giduc mienh se maiv guei baamh gen. Da'nyeic, benx zien Giduc nyei mienh se maiv gan baamh gen mienh liepc nyei leiz fai njaaux nyei waac weic duqv njoux. Naaiv benx da'nyeic norm hoc-dauh dongh mbuo oix caux jienv lomh nzoih mangc. Maiv gan baamh gen mienh liepc nyei leiz fai njaaux weic duqv njoux nyei jauv. Da'faam, zien Giduc mienh se buatc ei Tin-Hungh buatc, funx ei Tin-Hungh funx, buatc ei Tin-Hungh buatc, mangc ei Tin-Hungh mangc. Naaiv se benx zien Giduc mienh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo nzuonx taux da'yietv norm hoc-dauh dongh gorngv zien Giduc mienh maiv guei baamh gen se hnangv haaix. Ging-Sou yiem 20 yiemc, Ko^lo^si da'nyeic zaang 20 yiemc gorngv, Meih mbuo caux Giduc daic, leih ndutv gunv ndaamv-lungh nyei mienv mi'aqv. Wuov nyungc, meih mbuo weic haaix diuc corc hnangv guei baamh gen nyei mienh yiem? Meih mbuo weic haaix diuc gan baamh mienh liepc daaih nyei leiz? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zien Giduc mienh oix zuqc maiv guen baamh gen, weic zuqc mbuo caux Giduc daic mi'aqv. Ging-Sou gorngv, weic zuqc mbuo caux Giduc daic mi'aqv. Meih mbuo caux Giduc daic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo caux Giduc daic mi'aqv fai? Mbuo nyei loz-maengc duqv daic caux Giduc mi'aqv fai? Naaiv se dongh longc jienv haic bun taux mbuo, biux mengh taux mbuo benx zien Giduc mienh se mbuo nyei loz-maengc duqv daic yiem Giduc mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem Gaa^laa^tie 2 zaang 20 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic, cingx daaih ih zanc ziangh jienv wuov dauh se maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc, yie duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Gaa^laa^tie 2 zaang 20 yiemc gorngv, Yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic. Naaiv se bun mbuo hiuv gorngv, zien Giduc mienh se duqv juangc zorqv loz-maengc ding jienv ziepc nzaangc jaax daic mi'aqv. Mbuo nyei loz-maengc caux Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic mi'aqv. Ih zanc ziangh jienv wuov dauh se maiv zeiz mbuo ganh nyei loz-maengc, maiv zeiz mbuo dongh loz-hnoi cuotv daaih nyei loz-maengc. Mv baac ih zanc ziangh jienv nyei se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Giduc yiem meih nyei gu'nyuoz ziangh jienv. Se gorngv meih zoix yungz daaih fai meih sienx kaux Ziouv Yesu, se gorngv meih benx zien Giduc nyei mienh, meih maaih Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv, bun meih ziangh jienv nyei maengc se benx Giduc dongh njoux meih, bun meih duqv njoux daaih nyei mienh. Giduc yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz. Mienh muoz-doic aac, meih sienx nyei fai? Gorngv meih maaih Ziouv Yesu Giduc yiem meih nyei hnyouv, meih maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv, ih zanc meih ziangh jienv nyei maiv zeiz meih ganh nyei maengc. Weic naaiv meih maiv haih guei baamh gen, meih maiv haih ei baamh gen, meih maiv haih zuotc baamh gen, meih maiv haih gan baamh gen, weic zuqc mbuo maiv haih guei baamh gen, weic zuqc mbuo daic mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei loz-maengc daic mi'aqv fai? Mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo. Ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc manc-manc fai oix zuqc bun loz nyei maengc daic mingh. Liuz, weic haaix diuc mbuo maiv guei baamh gen? Weic zuqc mbuo hnangv nor leih ndutv gunv ndaamv-lungh nyei mienv mi'aqv. Ging-Sou gorngv, leih ndutv gunv ndaamv-lungh nyei mienv mi'aqv. Wuov nyungc meih mbuo weic haaix diuc hnangv guei baamh gen nyei mienh yiem? Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Yesu, mbuo benx zien Giduc nyei mienh, mbuo duqv leih ndutv gunv ndaamv-lungh nyei mienv mi'aqv. Zeiz nyei fai? Ging-Sou gorngv mengh nyei bun mbuo hiuv gorngv, yiem naaiv lungh ndiev maaih Saadaan mienv nyei hungh gunv jienv hoic mienh. Yiem 2 Ko^lin^to 4 zaang 4 yiemc Ging-Sou gorngv, ninh mbuo maiv sienx weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh mienv nyei hungh, Saadaan, bun ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx maiv mengh baeqc. Ninh nqaeqv jienv maiv bun kuv fienx nyei njang ziux ninh mbuo. Naaiv kuv fienx se gorngv Giduc, dongh zuangv Tin-Hungh wuov dauh, nyei njang-laangc. Kuv fienx se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc zuangv Tin-Hungh nyei njang-laangc wuov dauh. Mv baac naaiv kuv fienx maiv haih bieqc taux mienh nyei hnyouv weic zuqc mienv nyei hungh fai Saadaan gunv jienv, nqaeqv jienv bun ninh mbuo maiv haiz, maiv bieqc hnyouv. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv gorngv, dongh mbuo duqv sienx Tin-Hungh fai zien Giduc nyei mienh, dongh duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh bun cing meih caux yie duqv haaix nor leih ndutv naaiv dauh mienv mi'aqv. Leih ndutv gunv ndaamv-lungh nyei mienv mi'aqv, weic zuqc Ziouv Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ziouv Yesu duqv hingh jiex Saadaan, mienv nyei hungh, yiem ziepc nzaangc jaax daic liuz, biopv jienv buo hnoi aengx nangh daaih, hingh jiex zuiz nyei qaqv, hingh jiex daic nyei qaqv, dongh maiv haih gunv duqv Ziouv Yesu, liuz yaac hingh jiex mienv nyei hungh. Weic naaiv mouz laanh mienh, meih caux yie fai haaix dauh yaac baac yiem naaiv lungh ndiev, se gorngv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz, goiv hnyouv nzuonx sienx Yesu, zipv Yesu benx Njoux Ziouv, wuov laanh mienh ziouc leih ndutv Saadaan, mienv nyei hungh mi'aqv. Hnangv naaic, meih caux yie cingx daaih oix zuqc maiv guei baamh gen aqv. Oix zuqc maiv gan baamh gen, maiv sipv mienv, maiv ndau wuov zaangc mienv, maiv gan mienv nyei leiz aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Hnangv naaic, naaiv biux mengh bun meih caux yie fai caux mbuo dauh dauh hiuv gorngv mbuo za'gengh benx zien Giduc mienh. Se gorngv mbuo corc guei baamh gen, bun cing mbuo maiv zeiz zien Giduc mienh. Da'nyeic nor ho dauh, yiem 21 mingh taux 22 gorngv, maiv gan baamh gen liepc nyei leiz weic duqv njoux. Maiv gan baamh gen fai mienh nyei leiz weic tengx mienh duqv njoux, fai njaaux nyei jauv bun mienh duqv njoux. Weic haaix diuc? Ging-Sou gorngv yiem 21 mingh taux 22, ninh mbuo gorngv maiv dungx muoqv, maiv dungx diemv mueiz, maiv dungx hluo, mv baac naaiv deix yietc zungv ga'naaiv se longc liuz ziouc baamc mi'aqv. Naaiv deix leiz kungx benx baamh mienh liepc daaih nyei leiz caux njaaux nyei waac hnangv. Naaiv deix leiz kungx benx baamh mienh liepc daaih njaaux nyei waac hnangv. Mienh maaih nyei leiz maiv haih tengx mienh duqv njoux. Weic haaix diuc? Maiv dungx zoux nyei jauv, mienh mbuox gorngv maiv dungx zoux, maiv dungx muoqv, maiv dungx zoux wuov zoux naaiv, oix zuqc simv wuov zuqc simv naaiv, hatc mienh nyei apv eix, maiv bun mienh zoux ei zuiz ei apv eix. Mv baac naaiv deix jauv se kungx hatc mienh nyei fiem-fingx hnangv, mv baac maiv haih tengx mienh duqv njoux. Weic naaiv, mienh nyei leiz maiv haih tengx njaaux mbuo, maiv haih tengx dorh mbuo, maiv haih tengx nzaaux mbuo nyei maengc cing-nzengc, maiv haih tengx bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, maiv haih bun mbuo duqv benx cing-nzengc nyei mienh. Weic haaix diuc? Weic zuqc baamh mienh nyei leiz se benx baamh mienh liepc daaih, maiv maaih njoux en, maiv gunv maaih leiz longx aapv sin zaangc aapv ganh nyei aapv eix, mv baac hnyouv ndo nyei hnangv nor, maiv duqv Tin-Hungh nzaaux nzengc. Mbuo buatc taux yie mbuo yiem Taiv deic deic-bung maaih ziex dauh janx-hoc siangx, fai dongh ninh mbuo sienx janx-hoc siangx nyei mienh, ninh mbuo mingh ninh mbuo nyei janx-hoc siangx nyei biauv fai ndau wuov ninh mbuo nyei miuc-mienv dorngh. Liuz aeqv, ninh mbuo hnangv nor zoux ziex nyungc, zei ziex nyungc weic gunv ganh nyei aapv eix. Mv baac mbuo corc haiz maaih fienx gorngv naaic deix janx-hoc siangx maaih hienx auv hienx nqox nyei jauv, maaih buov ndie nyei jauv, maaih hopv diuv nyei jauv, maaih bingx jienv zoux nyei jauv. Naaic bun cing gorngv mienh nyei leiz, mienh njaaux nyei jauv, mienh nyei sienx, dongh maiv gunv benx mbuo sienx janx-hoc siangx fai sienx ganh nyungc yaac baac, cuotv liuz Giduc nor hnangv nor, maiv haih kuaaiv yienc mienh nyei maengc, maiv haih bun mienh duqv benx cing-nzengc nyei mienh. Hnyouv corc maaih zuiz, hnyouv corc baamz jienv zuiz nyei. Weic naaiv cingx daaih maiv haih gan baamh mienh nyei leiz fai njaaux nyei jauv tengx mbuo duqv njoux. Weic naaiv Baulo fin-saeng cingx daaih gorngv, mbuo cingx daaih oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh. Ko^lo^si da'1 zaang 19 mingh taux 20 hnangv nor gorngv, Ging-Sou gorngv, weic zuqc Tin-Hungh ganh dingc bun ninh nyei Dorn maaih Tin-Hungh ganh nyei fiem-fingx dunh yunh nzengc, yaac longc ninh bun maanc muotc caux ninh horpc hnyouv. Maiv gunv yiem lungh yiem ndau nyei, ninh longc ninh nyei Dorn yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei nziaamv bun maanc muotc caux ninh horpc maaih baengh orn. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh ganh longc Giduc bun meih caux yie duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv nzaaux cing-nzengc, maaih baengh orn. Naaiv oix zuqc kaux Ziouv Yesu Giduc hnangv. Mbuo maiv haih gan baamh mienh nyei leiz fai baamh mienh liepc daaih nyei jauv, njaaux nyei jauv tengx mbuo duqv njoux. Caux Tin-Hungh horpc hnyouv maiv zeiz kaux leiz-latc, mv baac kaux Giduc hnangv, mienh muoz-doic. Meih caux yie haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv maiv zeiz kaux leiz-latc, mv baac kaux Giduc hnangv, kaux Ziouv Yesu Giduc hnangv. Da'faam norm hoc dauh, dongh benx zien Giduc mienh maaih nyei maengc oix zuqc hnangv haaix. Da'yietv, zien Giduc mienh maiv guei baamh gen. Da'nyeic, zien Giduc mienh maiv gan baamh gen nyei leiz weic duqv njoux. Da'faam, buatc ei Tin-Hungh buatc, hnamv ei Tin-Hungh hnamv, mangc ei Tin-Hungh mangc. Da'faam se buatc ei Tin-Hungh buatc. Yiem 23 yiemc, Ko^lo^si da'2 zaang 23 Ging-Sou gorngv, mienh buatc hnangv maaih cong-mengh weic zuqc bun mienh ei ganh hnamv cuotv nyei za'eix baaix, yaac zoux hnangv nyiemc ganh zoux faix, yaac zoux hoic ganh nyei sin. Mv baac naaiv deix leiz yietc zungv maiv lamh longc. Mv baac naaiv deix leiz yietc zungv maiv lamh longc, maiv tengx mienh gunv duqv sin zaangc hanc oix zoux nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc buatc ei Tin-Hungh buatc, maiv zeiz ei mienh buatc, mv zeiz ei baamh mienh. Baamh mienh buatc nyei jauv, baamh mienh liepc daaih nyei leiz, zoux daaih hnangv jangx maaih nor, maaih cong-mengh nyei, zoux hnangv daaih nyiemc ganh zoux faix nyei, zoux hnangv daaih weic ganh nyei sin haih gunv duqv ganh nyei sin. Mv baac Ging-Sou gorngv, naaiv yietc zungv se baamh mienh buatc nyei jauv, baamh mienh hnamv cuotv nyei jauv, baamh mienh zoux daaih nyei jauv. Ging-Sou gorngv, mienh buatc hnangv maaih cong-mengh weic zuqc bun mienh ei ganh hnamv cuotv nyei za'eix baaix. Ei ganh fai ei mienh nyei hnamv cuotv nyei za'eix baaix Tin-Hungh, zaangc Tin-Hungh fai zoux leiz-baaix. Mienh muoz-doic, mbuo baaix Tin-Hungh, mbuo zaangc Tin-Hungh maiv zeiz ei mbuo hnamv cuotv nyei za'eix, mv baac se weic Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc hnangv nor zaangc Tin-Hungh. Mienh maaih ziex nyungc za'eix hnamv cuotv daaih, cingx daaih mbuo yiem naaiv lungh ndiev baamh mienh maaih ziex nyungc sienx nyei jauv, fai Janx-Taiv waac heuc ศาสนา. Maaih ziex nyungc ศาสนา, maaih ziex nyungc sienx nyei jauv, weic zuqc baamh mienh hnamv cuotv yietc nyungc, ninh mbuo gapv daaih aengx sienx yietc nyungc. Baamh mienh hnamv cuotv yietc nyungc, gapv daaih sienx yietc nyungc. Maaih ziex nyungc dongh baamh mienh hnamv cuotv. Mv baac Ging-Sou nzutv zunv gorngv baamh mienh hnamv cuotv nyei leiz yietc zungv maiv tengx haaix nyungc, maiv haih tengx haaix nyungc. Maiv gunv hnangv jangx zoux daaih maaih haaix nor, nyiemc ganh zoux faix nyei, baaix Tin-Hungh hnangv daaih zoux daaih, wuov aapv jienv ganh nyei sin, zei wuov zei naaiv, naaiv deix yietc zungv gunv jienv sin mv baac maiv haih tengx yietc nyungc. Weic haaix diuc Baulo fin-saeng gorngv taux naaiv deix jauv? Weic zuqc yiem Ko^lo^si wuov norm ziangh hoc maaih njaaux jaav nyei leiz dongh njaaux gorngv ninh wuov sin zaangc maiv benx, lingh wuonh longx hnangv, sin zaangc maiv benx. Naaiv deix njaaux se mbuo heuc Gnostic fai cong-mengh nyei jauv, bun hnamv taux cong-mengh nyei camv, mv baac sin zaangc oix zuqc aapv, oix zuqc gunv weic zuqc maaih zuiz, maiv haih njoux. Cingx daaih oix zuqc hnangv nor hatc sin zaangc, zei ziex nyungc, hatc ziex nyungc weic bun ganh maiv zoux ei ganh baamh gen nyei jauv. Mv baac naaiv deix jauv Ging-Sou gorngv hnangv nor, maiv lamh longc, maiv lamh longc. Mienh muoz-doic aac, maiv tengx mienh gunv duqv sin zaangc hanc oix zoux nyei zien haic nyei, zeiz nyei fai? Za'gengh naaic mbuo buatc ziex dauh mienh, dongh maiv sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo za'gengh zei ziex nyungc, ndouv gunv ziex nyungc, hatc jienv hnangv jangx benx daaih maaih cong-mengh nyei mienh, benx daaih hnangv jangx cing-nzengc nyei mienh, zuqv lui-houx baeqc nyei, mingh haaix yaac suonc nyei, zoux longx nyei jauv. Mv baac naaiv deix jauv beih zaangc nyei jauv hnangv Ging-Sou gorngv maiv lamh longc. Mienh muoz-doic aac, naaic se maiv lamh longc. Maiv gunv meih zuqv lui-houx baeqc nyei, meih yangh jauv suonc nyei, hnamv longx nyei, mv baac maiv lamh longc. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo baamh mienh se zuiz-mienh. Meih caux yie se zoux zuiz-mienh. Hnangv naaic mbuo zuiz-mienh hnamv cuotv nyei jauv se maiv haih njoux mbuo ganh. Mbuo oix zuqc buatc ei Tin-Hungh buatc, oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo se zuiz-mienh, oix zuqc sienx ei jienv Ging-Sou gorngv mbuo zuiz-mienh, mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc hnangv, oix zuqc bangc kaux Ziouv Yesu hnangv. Hnangv naaic buatc mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Tin-Hungh buatc se hnangv nor, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh buatc tengx maiv duqv. Dongh mbuo buatc nyei, baamh mienh buatc nyei, baamh mienh hnamv cuotv nyei leiz, Ging-Sou gorngv mv baac Tin-Hungh buatc tengx maiv duqv haaix nyungc. Tin-Hungh buatc maiv lamh longc. Weic naaiv meih oix zuqc zoi guangc naaiv deix jauv, weic zuqc naaiv deix jauv maiv haih njoux meih nyei lingh wuonh, maiv haih tengx duqv meih. Ndouv yiem naaiv baamh gen benx kuv mienh, mbuo ei baamh mienh bieqc hnyouv hnangv. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, meih maiv zeiz duqv zoix yungz daaih nyei mienh, meih maiv zeiz duqv kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc meih nyei zuiz nor, meih caux yie mbuo lungh ndiev mienh cingx daaih oix zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Maiv lamh longc, maiv haih njoux haaix nyungc mbuo, maiv haih tengx haaix nyungc mbuo. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, haaix dauh haih tengx duqv meih cuotv liuz Giduc hnangv? Ziouv Yesu cingx daaih gorngv kuinx bun mbuo mouz laanh mienh oix zuqc kaux Ziouv Yesu. Weic naaiv cingx daaih Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen se dongh naaiv, weic zuqc baamh mienh nyei za'eix, baamh mienh buatc nyei jauv, baamh mienh zoux nyei sic, baamh mienh sienx nyei jauv, maiv haih njoux duqv ganh. Maiv gunv benx hnangv jangx maaih cong-mengh nyei, maiv gunv benx hnangv nyiemc ganh zoux faix, maiv gunv zoux daaih hnangv jangx haaix nor, haih gunv jienv ganh nyei sin, mv baac maaih zuiz yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, maiv duqv nzaaux cing-nzengc. Weic naaiv cingx daaih maiv haih duqv njoux. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo benx zien Giduc mienh nor, oix zuqc buatc ei Tin-Hungh buatc. Meih caux yie duqv buatc ei Tin-Hungh buatc nyei fai? Tin-Hungh buatc gorngv mbuo mienh nyei cong-mengh maiv haih njoux mbuo. Mienh nyei leiz, mienh njaaux nyei jauv maiv haih njoux mbuo. Tin-Hungh buatc, maiv gunv mbuo zoux hnangv nyiemc ganh zoux faix nyei mienh, maiv gunv mbuo maaih leiz ziex nyungc, sienx nyei jauv maaih ศาสนา camv haic, weic gunv jienv ganh nyei sin, ganh nyei aapv eix. Mv baac Ging-Sou gorngv maiv lamh longc, maiv haih gunv duqv sin zaangc hanc oix zoux nyei. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc mienh maiv gunv sienx haaix nyungc ศาสนา fai sienx nyei jauv haaix nyungc sienx, mv baac maiv lauh ninh mbuo baamz zuiz, weic zuqc ninh mbuo maiv bun Singx Lingh, maiv bun Ziouv Yesu bieqc ninh mbuo nyei hnyouv, gunv nzaaux ninh mbuo cing-nzengc, dorh ninh mbuo. Weic naaiv mbuo baamh mienh cingx daaih maiv haih njoux ganh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni, meih buatc ei Tin-Hungh buatc nyei fai gorngv mbuo ganh maiv haih duqv njoux, mbuo ganh maiv haih njoux mbuo ganh, liuz oix zuqc kaux Tin-Hungh hnangv. Mbuo ganh maiv lamh longc, maiv haih tengx duqv ndo wuov mbuo ganh. Mbuo sin zaangc hanc oix zoux nyei jauv maiv haih ei leiz hatc, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo. Baulo fin-saeng fiev Ko^lo^si naaiv zeiv fienx bun taux wuov jaax lungh ndiev nyei jiu-baang lengc jeiv Ko^lo^si mienh caux yiem naaic maaih njaaux jaav leiz nyei jauv. Maaih deix Yiutai Mienh, ninh mbuo aapv Janx oix zuqc ei jienv Yiutai nyei leiz camv zoux camv jiex ndaangc. An jienv leiz longx nyei mv baac aapv mienh oix zuqc gan jienv, maiv gunv gorngv taux jiex gaatv nyei leiz. Mv zeiz Yiutai Mienh, ninh mbuo sienx taux gorngv se gorngv maiv jiex gaatv nyei leiz yaac mv duqv njoux. Weic naaiv cingx daaih bun Janx yaac aapv Janx oix zuqc jiex gaatv nyei leiz hnangv Yiutai Mienh. Naaic yaac se dorngc Tin-Hungh. Naaic yaac se mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, weic bun ganh fingx mienh oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Weic zuqc jiex gaatv nyei leiz, zien jiex gaatv nyei leiz se kaux Ziouv Yesu tengx jiex gaatv mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo nyei, jamv mbuo nyei zuiz, jamv mbuo nyei loz-maengc guangc mingh, zoix yungz daaih. Naaiv se zien jiex gaatv. Liuz, aengx maaih ndo wuov Gnostic naaiv jauv mienh. Naaiv jauv mienh yaac njaaux sin se benx hnangv maiv yaauc nyei jauv, maaih zuiz, lingh wuonh longx hnangv. Oix njoux lingh wuonh oix zuqc hnangv nor, gunv fai aapv sin nyei jauv, oix zuqc zei, oix zuqc zoux ziex nyungc, weic bun sin hnangv nor daic mingh, liuz lingh wuonh duqv njoux. Naaiv yaac maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv Tin-Hungh nyei za'eix se bun Ziouv Yesu Giduc njiec naaiv baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh, bun mbuo kaux Ziouv Yesu duqv njoux. Naaiv se ei Tin-Hungh buatc. Weic naaiv mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx meih caux yie, bun mbuo muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bun mbuo za'gengh zaah mangc gaax mbuo nyei sienx fim, gorngv ih hnoi yie za'gengh benx zien Giduc mienh fai? Se gorngv zeiz nor, da'yietv, oix zuqc maiv guei baamh gen. Da'nyeic, oix zuqc maiv gan baamh gen nyei leiz weic duqv njoux. Maiv gan baamh gen njaaux nyei jauv weic duqv njoux. Baamh mienh oc, baamh gen dongh benx baamh mienh njaaux nyei jauv. Da'faam, oix zuqc buatc ei Tin-Hungh buatc. Zien Giduc mienh oix zuqc buatc ei Tin-Hungh buatc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei waac, laengz zingh Ging-Sou nyei waac za'gengh benx zien leiz bun taux yie mbuo lungh ndiev mienh lengc jeiv zien sienx Ziouv nyei Giduc mienh. Ziouv aac, tov meih korv-lienh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo dauh dauh za'gengh duqv zoix yungz daaih benx zien Giduc mienh, bun ninh mbuo nyei maengc maiv guei baamh gen, maiv gan baamh gen mienh liepc daaih nyei leiz weic duqv njoux, buatc ei Tin-Hungh buatc, hnamv ei Tin-Hungh hnamv, mangc ei Tin-Hungh mangc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo duqv njoux weic kaux Ziouv Yesu. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx dauh dauh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo za'gengh kaux Ziouv Yesu weic duqv njoux. Laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex yiem naaiv wuov leiz-baaix hmz oc. Ih hnoi baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.